ווי ווייסט תוס' זאגט אין כתובות סמך ג' מיט תוס' אז כלבא שבוע, דער עולם געדענקט דאך כלבא שבוע האט מדיר געווען זיין טאכטער מנכסים ווען זי האט חתונה געהאט מיט רבי עקיבא, פארוואס? ווייל ס'האט געהייסן האט געהייסן עם הארץ. און רבי עקיבא איז צוריק געקומען מיט די 24 טויזנט תלמידים, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז זיין איידעם, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז רבי עקיבא. איז ער ארויפגעגאנגען בעטן א פתח חרטה, מאכן א התרת נדרים ווייל זיין טאכטער איז געווען בצער. האט אים רבי עקיבא געפרעגט, האט געמאכט א פתח חרטה, אדעתא דגברא רבה מי נדרת, ווען דו ווייסט אז דער איידעם דיינער איז א גברא רבה וואלסטו געמאכט א נדר? זאגט ער ניין, ווען ער קען איין חומש קען ער, וואלט איך נישט געמאכט. האט ער געזאגט אנא איך בין דאס, האט ער גלייך געמאכט א מותר לך מותר. פרעגט תוספות ווי אזוי האט ער געקענט מאכן פתח פתח חרטה איז דאך דער טייטש אז ווען ער ווייסט דאס וואלט וואלט ער נישט געמאכט דעם נדר. ס'איז דאך איין פרעגט תוספות אין פותחין בנולד ווייל ער איז דאך נאכנישט געווען דעמאלטס קיין אדם גדול ער האט דאך געדארפט ווערן א אדם גדול. אין די הלכה אין פותחין בנולד ווייל די גאנצע געדאנק פון א פתח חרטה איז אז ס'איז געווען דעמאלטס די טעות אבער טאמער ס'איז נולד שפעטער איז דאך ער איז דאך שפעטער געווארן א אדם גדול. איז ענטפערט תוס' אז ס'איז נישט קיין נולד, פארוואס? ווייל די דרך היא בהולך ללמוד שנעשה אדם גדול, זאגט ער, אזוי איז די דרך, איינער גייט לערנען ווערט ער אדם גדול, הולך ללמוד נעשה אדם גדול. א ווארט פונעם גרויסן מגיד פון מעזריטש, מעזריטשער מגיד, זאגט ער דרך היא בהולך ללמוד נעשה אדם גדול, אזוי? די וואך האבן א מיליאן בחורים אנגעהויבן דעם זמן, א מיליאן בחורים און גלייד האבן אנגעהויבן די זמן, אלע ווערן די אדם גדול'ס? יא, הלוואי. מסתמא זיכער, אבער איך רעד יענעם זמן מ'האט עס נישט געזען, ס'איז געווארן א מיליאן, פארוואס? זאגט די גרויסע מגיד פון מעזריטש, יא, דרך איבער הולך ללמוד שנעשה אדם גדול, די שאלה איז ווי אזוי הולך. דא איינער הייבט אן, הייבט אן, אבער ווי דער בית ישראל געזאגט, בית ישראל געזאגט אז יענע וואך שטייט אז תרח, ויקח תרח את אברהם בנו, ושרה כלתו, ויצאו מאור כשדים ללכת ארצה כנען, זיי אנקומען ארצה כנען? ניין, ויבואו עד חרן וימת תרח בחרן. די וואך שטייט אנהייב פרשה אז אברהם אבינו ויצא, אנהייב פרשה, פאר שני, ויצא ללכת ארצה כנען ויבואו ארצה כנען, פארשטאנען וואס די נפקא מינה זאגט דא? אברהם אבינו איז ארויף געגאנגען ארצה כנען, ער איז אנגעקומען. תרח, שטייט ויצא מאור כשדים ללכת ארצה כנען ויבואו עד חרן, די ערשטע חרן וימת תרח בחרן, תרח, דאס איז דאס איז א תלמידיו של תרח, האט אנגעהויבן דעם זמן, ער הולך ללמוד, אבער די ערשטע זאך, די חברותא האט אים אפגעלאזט, די משגיח האט אים געטשעפעט, די מאמע האט אים געטשעפעט, וימת תרח בחרן, זענען תלמידיו של תרח הרשע, ער איז שוין אויס. אברהם אבינו וויאזוי שטייט, ויצא ללכת ארצה כנען ויבוא ארצה כנען, יא ער ווייסט אזוי גייט עס, ס'איז דא ירידות, ס'איז דא עליות, ס'איז דא נפילות, ס'איז דא נסיונות, אזוי גייט עס די וועלט. ויצא ללכת ארצה כנען ויבוא ארצה כנען, דאס איז תלמידיו של אברהם אבינו, און תלמידיו של אברהם אבינו, ויצא ללכת און ער איז אנגעקומען, ער איז געגאנגען אויפן וועג אויף די דרך איבער הולך ללמוד שנעשה אדם גדול, איינער גייט ללמוד און ער ווייסט אבער ער גייט על מנת כן, יא ס'איז דא ירידות און נפילות, ס'איז דא שוועריקייטן.